Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Эфирде «Чалах иртеннең, Хакасия» программа. Аны апарча Наталья Табакова. Пу ӱгредіг чылында хакас кафедразы наа оңдайларда тоғынып пастаан. Ағаа хоза пӱӱл институт иркінін наа олғыстар алтабысханнар. Аннаңар паза чыл тоозылғанҷа ит салҷаң тоғыстардаңар чоохтапча хакас кафедразының устағҷызы Инга Людовиковна Кызласова. Изеннер, Инга Людовиковна. Изеннер. Иң пастап чоохтап пиріңер, пу ӱгредіг чылы пасталар алнында, чайғы ортазында сірер пістің студияда кӧні эфир тузында чоохтазар, кӱскӱде алызығлар полар тіп. 1 сентябрьдаң че хайдағ алызығлар, ниме, институтта парды? Пастағы сентябрьдаң ала піс наа институтта тоғынып пастадыбыс. Ол адалча филология паза искусстволар институды. Мында ікі институт піріктірілген, хоостыра андағ наа, ниме, ады сых килген, паза пістің наа устағҷы наа институтның устапча, Колесникова Ольга Дмитриевна, чиит, 43 частығ, уғаа кӱлӱк кізі, и, ниме, пістің тоғынҷаң оңдайларны пілче, піске полызарға кӱстенче. Піс наа, ниме, чиит улус пастағы курсха алыбалдыбыс, пӱӱл мин чарлаам аннаңар, сағынғам аннаңар, оой ла полбас, ниме, пастағы курсха алары тоғыс апарарын. Сынап таа ол уғаа аар тоғыс полды пӱӱл, анзы кӧп пістің чуртаста полчатхан алызығларнаң палғалыстығ полча. Аннаңар, ниме, ол піске ле теелбеен, мин, ниме, Казаньзар конференцияға чӧргенде, анда аймах вузтағы, ниме, кафедра устағҷылары полған, олар ідӧк таныхтааннар пӱӱлгі чылдағы, ниме, пастағы курсха аларның сидік сіністерге тоғасхан, хонҷых Тува иди тоже, ниме, кӧп сидік сіністер полғанын чоохтаан. Аннаңар, ниме, пістің асхынах чоннарға ол кӧнізінең паза хазыр теелче. Андағ даа полза, мин сағынчам, пістің ол, ниме, тоғыс чахсы апарыл парған, ниме, андағ-мындағ нимеге піс хазыр, ниме, хати наа, ниме, кізілер тілебеебіс, килген кізілерні алғлап алғабыс. Ну, оларның, піс 24 кізі, тикке ӱгренҷең кізі алып алғабыс, я, ниме, ол хыстарны. Пӱӱл пасха чылларның тиңнестірзе, пасха чылларых, ниме, палалар кіргеннер. Иди пастағызын пісер, ниме, Сорығ городынаң килген, ниме, тадар хызыҷах, Харатастың, тилім килбинчелер, Харатастың Минсуғ колледжі соонаң ікі хызыҷах килген, оларның пірсі нгасанка полча, ниме, Тувадаң, ол, ниме, Ужурдаң. Ну, пасхазы Асхыс, Таштып аймағының, ол пістің чылдаң полча, я. И, ниме, национальностьтары хоостыра кӧрзе, я, вот, чоохтадым, тува хыс ӱгренче пістің пастағы курста, Ужурдаң орыс хызыҷах килген, ниме, Минсуғ колледжі соонаң нгасанка хызыҷах килген, пасхазы пістіңнер. Ну, ниме, андағ даа полза, уламох хынығ пілдірче, ниме, оларнаң тоғынарға, сағам, ниме, хомай нимес постарын тудынчалар, занятиелерге чӧрчелер, ниме, но тіл пілчеткеннері хоостыра пӱӱл кӧп арах пала кірген, ниме, чарымызда полар, 42 процент пол парған. Ӧӧнінде пістің 4-5 кізі андағ полҷаң, 20-25 процент чылдаң полҷаң. Пӱӱл тізең, вот, ниме, чарымызынҷа даа пол парча. Аннаңар піс сурынғабыс оларны ікі нимеге чарарға, ӧмеге, ікі пасха оңдайнаң тоғынарға килісче оларнаң хада. Но піске чаратханнар, аннаңар піс, ниме, тіл чахсы пілбинчеткеннерні пасха оңдайнаң тоғын парчабыс, пілчеткеннерні пасха нименең, ниме, тоғынарға, ниме, тоғын парчабыс. Мының алнында ол оңдайлар школада ла кирілҷең полғаннар, амды институтсар андағ оңдай читті, я? Ам читті, я. Но, ниме, мин сағынчам оларны соонаң, ниме, пірге піріктірерге килізер, ол, ниме, иди чарғаны чахсы ла нимес. Пу пастағы, ниме, курстарда, наа ла пастап чатханда полызығ чіли оларға ползын, ол соонаң, ниме, піріктірерге идӧк оларға кирексіністерні, сурығларны хазырарах турғызарға кирек, олар, ниме, кӱстенерге киректер прайзына читіп аларға. География піди алғып чатханы хакас кафедразынаңар че, хабар чахсы чох тарап чатханын кӧзітче бе, хайди аны паалапчазар? Мин сағынчам, мында нименең палғалыстығ, ол, ниме, піс пастағы курсха алар тоғысты апарчабыс студенттер хоостыра. Оларның, ниме, сурынчабыс, пірее таныстар полза, пісте ӱгренерге килерге сағынчатсалар, ниме, колледж соонаң алай аалда ӱгреністері чох па чӧрчетселер. Ағылыңар пісер, ниме, постарын сынап кӧрзіннер, кір кӧрзіннер, ниме, арса чоллары киліс парыбызар, ниме. И піске, ниме, студенттер уғаа чахсы хабасчалар ол саринаң, таныстарын ағылчалар, ниме, хығырчалар. И а пӱӱл, ниме, городта ӱгренчеткен студенттер ӧткін арах полғаннар, и олар мындағ ынағласчалар аалдағыларның нимес, а пасха-пасха чоннарның, и олар пісер хорыхпин кірзіннер тіп, олар даа чӧптеп алғаннар. Аннаңар мин сағынчам, что, ниме, мында анаң палғалыстығ. И паза пісер кірерге оой арах, потому что пістің ікі ле ЕГЭ тудылча, пасха прайзында ӱс ЕГЭ кирек тилче. Мин сағынчам, пірезі арса ӱзінҷі ЕГЭ-зін тут полбин, кірерге ле тіп кір полған даа полза, но, ниме, пістің тиспестер, андағ, сынап андағ кізілер пар полза, мин пірезін іди кірген тіп сизінчем, но мин сағынчам, что олардың пісті ӱгреніп кӧңнілері тӱспес, уламох пістің чуртасха тартыл парыбызарлар, хыныбызарлар и, ниме, тиспестер. Мынаңар, ниме, кӧзідімге алза, пістің вот, ниме, Ермаковский аймахтың, Хызылчар, я, аймағының, ниме, килген улуғ, ол ам тӧртінҷі курста ол орыс улуғ ӱгрен парча, іҷе-пабазы аны кӱстенер пасха нимеге парыбызарға. Анзы, ниме, ынабаан тіпче, меге мында мағат, мин мында тоос саларым. Ну вот ол ахча тӧлеп, ӱзінҷі курсха читіре ӱгренген, ам тізең тӧртінҷі курсха чит полды. Ол орыс улуғ паза пӱӱл кірген че пасха нациялығ че студенттер, оларның парчазының пӧгіні мынаңар че хакас тілі ӱгретчізі полыбызарға, я? Оларның, хаҷан піс же рынок сурыныстары хоостыра, ниме, чылдың кӧрчебіс хайдағ ікінҷі профиль пирерге. Ол пістің чииттерге чол азарға кирек, тоғыс ой табар ӱчӱн, я. Кӧп, ниме, сурыныс пістің англи тілі ӱгретчілері читіспинчеткен ӱчӱн, аннаңар піс 6-7 чыл англи тіліне хоза пиргебіс, я, ниме, профиль, хакас тіліне хоза англи тілі апарғабыс. Ам тізең кӧрчебіс, орыс тілі ӱгретчілері пазох хазыр читіспинче, и ікінҷі чылы, ниме, алыбыс орыс тіліне, ниме, аннаңар пістің чарир и хакас тілінің ӱгретчізі поларға, алай ба ікінҷі профильнің ӱгретчізі, кӧбізі пістің и пастағы, ікінҷі, ниме, профиль хоостыра нимелер апарчалар школада, ниме, хакас тілі, литература ӱгретчізі полып, паза история ӱгретчізіні кӧзімге алза, я, ниме. Но мин сағынчам, пілдістіг, что пістің Игорь нимезер парбас, хакас тілі апарарға тыынмас, че чуртас хоостыра киліс парза, внеурочка мындағ алай кружок оңдайынаң апарарға ол сыданар. Ниме, андағ аның пілістері читкіҷе. Хынмаза, англия тілі ӱгретчізі ол, ниме, кӱстіг поларға кирек. Че ол ла нимес, сірернің андағ тоосхан студенттер пар, я, и оларның чахсы опытын таныхтабызарға чарир. Хара таста олар тоғын парчалар, паза пасха даа чирлерде, чоохтап пиріңер оларны. Катя Колодезная, ол пістің институт ӱгренмеенче, оларның, так, пастағы ниме полған, пастағы ла класстар ӱгретчізі, ікінҷі профиль полған хакас тілі, пістің ӱгредіг министерствозының сурынызы хоостыра, ниме андағ, ниме ікі группа алғаннар олар. И піс оларны пасха методиканың, тіл пілбинчеткеннернең хада тоғынып, анда чарымызы орыс, ниме, оол хыстар полған, чарымызы пістіңнер. И, ниме, оларның 5 чыл тоғынып, ниме, оларның вот пу кӱстенгеннері, ниме, уғаа, ну, хайди, кӱстенҷік палалар полған ол группада. И, ниме, пірее тустарда орыс палалар, я, ниме, ӱгренчелер, пістіңнердең хайғай артых чоохтан сыхчалар, олар, ниме, кӱннең кӱнге постарының пілістерін тыытчалар, аның, ол же кізідең, аннаңар, ниме, тілге чахсы, ниме, пиріл парған. Катя Колодезная прай чирде махтапчалар, ол, ниме, Хара таста тоғын парча, саблан парча хакас тілінең. Мин аның, ниме, СМИ-лер хоостыра аның чуртазын китеп парчам. Ол, ниме, класс, хакас клазын ит полған, анда хакас ла палалар нимес, кӧбізі пасха чоннар. Ну, анда хакас тілін ол апарча. Хоза итіпче, ниме, минің палаларым прайзы хынча класстағы палаларға, ниме, амыр оңдайлығлар. Ікінҷізі, ниме, піс хакас тілін англия тілінең артых пілчебіс. Іди таныхтаан ол. Англия тілі, мин сағынчам, школада частары кӧп ле полар хакас тілінің хыринда. Ну вот, аның ӱгренчеткенде ох хакас тіліне кӧңні чарых полған, ниме, уғаа чахсы пілістер кӧзіткен, и вот чуртастағы ол харығ полбин кӧдірілче, аның адын кӧдірче, улуғ сыйыхтарға турысча. Ну вот, ниме, хакас тілі кізее пістің нимеде чол асча, мин сағынчам. Институтсар тіл пілбинчеткеннең нимес, ідӧк тілні че тирең пілчеткен, ниме, оол хыстар кірчелер, я, кӧзідімге алза, пу республикадағы олимпиада чиңісчілері, оларның пірсі, ниме, Айима Боргоякова, я, пӱӱл сірерзер кіріп алды. И халғанҷы чылларда андағ палалар сірернең пір ле нимес, ол даа Сагалакова Анна, я, Сагалакова Евдокия. Мин санап кӧргем, пістің олимпиада чиңісчілерінің, ниме, 40 процентке чит пари ол, ниме, то есть мында хакас тілінең школада чахсы ӱгреніп, хайдағ-да чиңістерге читкен ползалар, олар кӧстегліг пісер кірерге. Анзы ӧріндірче, ниме, полған группада андағ, ниме, олимпиада чиңісчілері ӱгренчелер пістің. И, ниме, Айима Боргоякова, мин тіпчем, пістің пӱӱл сидік арах, ниме, полған, ол пастағы тустың пічіктерін пир салған. И паза пір аар пеер сабылбаан, ну, кізілер писче нимеге кӱстенчелер кір кӧрерге. Ол позының чолын пілче. Килген, сал салған, оригинал сал салған, сын пічігін сал салған. И нанып сыххан. Всё, ол кір полған, ниме, аның баллары пӧзік, чиңісчілер дипломға, индивидуальный достижение, нимелері, чиңісчілер нимелері пар. И, ниме, всё, ол позының чолын кӧрче, пілінче, чуртазын хакас тілінең палғалыстырча, тіллернең палғалыстырча, я, ниме, сірернің передачада ол полған. Ӱр ниместе ол кӱстіг хыстарны, оолларны піс, Владислав Александрович, пістің кафедраның ӱгретчізі, Тывазар олимпиадаға чӧрген, анда олар, ниме, Россия синінде, хазна синінде иртчеткен олимпиадада аралазып, ӱзінҷі орынға турысханнар. Но ол хомай нимес анда, вот это ідӧк, ниме, Тарина Сазанакова, Карина Сазанакова. Ол ідӧк олимпиада чиңісчізі хайдағ-да чылда полып парған. Национальная школа соонаң килген, уғаа чахсы, ниме, Владислав Александрович ол пілізін кӧзітпеен, ідӧк уғаа морсыныстығ иді кибеліс хығыр пирген, анда кибелісчілер марии ідӧк ирткен. И, ниме, хомай нимес турыстығ, ниме, анзы ӧріндірче, что пістің тіл чахсы пілчеткеннер пісер ох тартылчалар. Мин сағынчам, олар мының мындар кӱстіг ӱгретчі полып сабланарлар и сабландырарлар пістің чонны. Анзы ниме, кӧні чол поларға кирек андағ. Школадаң университетсер, университеттең пазох школазар ӱгретчі чіли, и уже оларның палалары андағ ох кӱстіг поларға кирек. Ну, мынзы ӱзӱлбеске кирек. Я, ам, тіпчезер, ӱзінҷі орын ағылдар, мынаң пасха сірер, ниме, федеральный марығға тимненчезер, я, хайдағ ол марығ, чоохтап пиріңер. Пу проектке піс пастағызына кірібістібіс, аны, ниме, Якутиядағы университет, Амосовтың адынаң ал чӧрчеткен университет, ниме, тігі чыл пастағызына, то есть ол пастап адалған Северо-Восточная олимпиада школьников. Анаң олар аны алғыдыбысханнар, ниме, хазна синіне сығарыбысханнар, и нинҷе-де вуз хозып алғаннар. Пис вуз тігі чыл араласхан, пастағызын олар аны иртіргеннер. Ниме, анаң пӱӱл тізең ікінҷі чылы олар аны иртірчелер, и уже 19 вуз араласча анда, и 29 тіл. Тілҷі иртер ол. Ол сандығ, ниме, хакас тілінҷе. Чайғызын ол тоғыс пасталған, піс, мин хайдағ-да оңдайнаң, ниме, пис кізі аразына кір парғам, хайзылары прай Россияға, ниме, кӧзідігліг тоғыстар, заданиелер, ниме, иткеннер вузтарға, ол тіллерҷе, орыс тілінең пастап, кӧзідігліг ниме ит пиргебіс. Аның хоостыра прайзы ам постарының тіліне килістіре, ниме, заданиелер тимнепчелер. Ол прай тӧӧй поларға кирек тіп, піс пӧк полғабыс, аннаңар, ниме, андағ ӱлӱс тӱскен мағаа, улуғ ӱлӱс тӱскен ол нимелерді толдырарға. И анаң пісті Казаньда чыығаннар. Пазох піс ол нимелерні, и заданиелерні, и иртірер оңдайларны ӱзӱргебіс, конференцияда араласхабыс. Вот ол нимелерні, улуғ тоғыс апарылча, и пӱӱннең сығара ол отборочный олимпиаданың, ниме, таластырығ нимезі, кӧрімі пасталча. Аны чарир, ниме, посха интернет хоостыра, ниме, сайтха кіріп, пос оңдайынҷа сайтха кіріп, регистрироваться полып, ниме, толдырарға. Но піс ӱгредіг министерствозынаң чӧптес салғабыс тиксі ол тоғысты 8 декабрьда иртірібізерге прай школаларда, ниме, ол поларға кирек, кӧп кізі араласарға кирек иң пастағызын. Мында устағҷылар піске андағ пӧгін турғысчалар. Иң не пастап хакас, ой, пос тілін, Россиядағы пос тӧреен тіллерні, я, кӧдіріп алар ӱчӱн кӧп кізілерні пу нимеге тартарға кирек. Аннаңар анда заданиелер, мин сағынчам, сидік ле нимес, и ӱгренҷілерні мин хығырғам пістің университет тоғазығларына. Оларға кӧзіткем, хайдағ заданиелер полар, олар тіпчелер, сидік нимес заданиелер. Ну, пілдістіг, что пістің Россияда тіллер толдыра, пар улуғ, кічіг тіллер, ниме, мин ӧрінчем, что пістің иң не хомай нимес ситуация хакас тілінің, пар анда, ниме, тіл чіт париткен тіллер, я, оларны кӧдірерге, анда 30 кізі араласча, ну, анаң артых кізі таппинчалар олар, вот, ну, андағ даа полза, ниме, прай тіллерні кӧдірерге кирек, хайдағ-да, ниме, тіл пілчеткеннерге вузтарға кірҷең оңдайлар пирерге кирек. Аннаңар вот пу, ниме, тоғыс апарылча, мин сағынчам, ол орта тоғыс, якуттарға, сахаларға, оларға улуғ алғыс аны пастаан ӱчӱн, татарлар оларға чахсы хабасчалар, ниме. И кичее піс пазох онлайн ӱзӱргебіс, хайдағ, ниме, халғанҷы этапха хайдағ заданиелер пирерін, ам хати аны идібіс, я. Аның хоостыра анаң піс, ниме, пос тілінің заданиелерін толдырчабыс. Мында тюрк тіллер ле нимес, идӧк Дагестанда 40 хазыра тіл, я, вот, олар пӱӱл пис тіл сығарчалар, нимеге, олимпиадаға иң улуғ килкім тіллерні алып алғаннар. чечен тілі мында, ниме, мокшанский, пу север тіллері, ниме, улуғ нимес тіллер. И, ниме, прай ол эксперимент араласчабыс. Ну, эксперимент нимес уже, ниме, пу парча, ниме, олимпиада, андағ килкім ни. Ол ӱгренерге кірерге бонустар пирче. Кӧзідімге алза, мында утып алған чиңісчілерге, ниме, пісер кірерге итселер, саңай сыныхтағ чох кірерге оңдай пирчебіс. А пасха педобразованиеға, ну, ӱгретчі специальнозын таллап алзалар, анда оларның орыс тіліне 70, ой, орыс тілі 100 баллға саналар. То есть, если оларның тӧбінде полза, я, всё равно 100 балл санап пирер оларға ХГУ. А оларның, ниме, кіріп алҷаң оңдайлары уламох пӧзік пол парча. Амох кӱстеніпсе, я, и алнындағы чоллары оларның чииттернің азылар. Азылар. И мин сурғам, пістің не университетсер кірҷең андағ нимелер пе оларның, чох тееннер. Если педагогическое образование Россия істінде хайдағ даа вузта ол нимелер саналар. Пу улуғ килкім олимпиададаң пасха чыл тоозылғанҷа паза хайдағ пӧгіннер толдыр саларға кирек? Пӧгіннер толдыра тоғыс чох одырбинчабыс, я, хайдағ даа оңдайлар табарға кӱстенчебіс. А килер чыл, 23 чыл, ол пістің кафедраның 80 чазы толҷаң чыл. Аннаңар мин сағынчам, ниме, планға кир салғам хакас тілінің наука фестивалін иртірібізерге. Пістің ӱгренҷілерібіс, пісті ӱгренген кізілер аймах пасха нимеде тоғынчалар, істен парчалар тоғыста. И оларны піріктірібізерге, хайди олар хакас тілінің нимечілер, я, мастер-класстар иртірерге чарир, азых лекциялар, то есть хакас тілін чонға читірҷең тоғыс полар ол. Алғыс ползын, Инга Людовиковна, пӱӱн пісер кил парған ӱчӱн, паза постың тоғызын, алызығлар полза даа, че піди чарыт пирген ӱчӱн. Прай ол пӧгіннер толдырылзыннар, киректер киліссіннер. Алғыс ползын. Анымҷохтар. Анымҷохтар.